Hello, don marli atum, kosonlo ho nanglitum ke, mesen lang ma? Neli ke mesen lang, lasi nanglitum kadokave aphanta mesen lang pusi akhalo, lapen pini a-video abangke ladak pen le start pon thulonang. Lasi nanglitum jongsi neli video kelang akimi lang pulote, please pen subscribe vek tha, lapen share ik vek tha. Neli video ke kadokave atum pusitame subscribe det aphi ta unsubscribe et titi, lasi please pen neli video subscribe vek tha don marli atum. To tangte pangcheng pon thulonang a-video abang le. Lasi hedi don marli atum, pini neli nanglitum aphan nangkevanpi a-video lake bonghom kilu arvo pen menthu kabonai, mane bonghom kilu arvo arlo si menthu abang thappo, nanglitum nanglang un-ik bomnon. Non neli lapu abang ke di menthu abang tunbomlo, menthu mane hohedet nangji anta, la chidol amenthu ke hohe mati di, lasi neli tun-ik bomlo. Non menthu along kejokdun abang ke piyaj, harsun, birik, tharmit lahai hoilo. Menthu abang tun paphrang-et pen la bonghom arvo hedi, bonghom kilu arvo abang hedi, laso arlo si pu bor-i chekchekpo, ansi ako jangthu pen fry thupo. Non menthu abang neli tun-ik bomlo. Menthu tun-ik-etlo pulo tangte hala bonghom kilu arvo hedi, hala abang pangcheng-ikpo. Last neli kejokdun lake dhuniya arvo, han keching pupu hedi. To non ke bor kepangchenglo, mane la bonghom kilu arvo arlo si menthu abang ke jokpo, ansi lapu borpo. Bordet pulo tangte di jangthu along hedi la pokora kabonai ason hedi, lasonlo. Lasonsi dangpo. Non abang ke neli bordun-iklo. Laso abonghom kilu arvo arlo si menthu abang jokpo mati di. Lapu bor chekchek la anchotlo. Joipik an nanglitum ta tun-ik tame. Ako la tundet, bordet pulo tangte hala jangthu along lapu fry-ikpo. Chomepik an nanglitum ta try tame. Seta menthu, ajat amenthu tame seta keho he nangji, keho pulote keho aneng kedok atum ke me he, seta neli ke akeho ne neng dok-o-e apotsi neli ke la chidolpo amenthu si ke-en-iklo. To nelitum bor-ik theilo. Lasi ako kenangjilang dolang, sang aduk lapen dali si kekoi lake, mane beson kali. Sang aduk pen dali koisi ladak lapu pangvo, ladak lapu patip nangpo, ansi jangthu along jok nangpo. Joi-ikpik nanglitum ta try tame. Lapu anchotlo, menthu abang tun paphrang nangpo ke mati di. Ako bonghom kilu arvo arlo lapu bor chekchek la anchotlo. Lapen dali sang aduk abang koi nangpo. Jo. Nanglitum try-ik tame. Ako lason. Lasi hedi don marli atum, nanglitum aphan nang request lethotlo. Nanglitum neli channel please pen subscribe vek tha. Neli channel subscribe abang ave jokta, lasi please pen subscribe vek tha. Nanglitum aphan nangchiningri lahelo. To tangte pini a-video ke la anchotlo, mo next along le chetong thulonang. Nanglitum jongsi neliphan nang support dunbom pulote neli ta video kabonai abang ning arong bompo. Lasi nanglitum neliphan nang support dun-ik tha.